Ka ebuñ ṇa jeṇḷọk in. A jidiñ etalle, ṃan eo etaḷọk tọ, ewa tọ, jidiñ etoḷọk, ejablikḷọk, ejidami peiṃ, ṃaak kabwij lañlañ in ñe eṃ, nan kọdọ, nan kọdọ, nan kọdọ, nan kọdọ, jota wōt. Nan kọdọ, nan kọdọ, jotakḷọk. A buñuto an ema karra tab, taitōl e jijet liej, a inene jeplik to wōt. Republic of the Marshall Islands eo, Ataniñ elutōk ab in jejeraaṃṃan rainin. Republic of the Marshall Islands eo, Ataniñ elutōk ab in jejeraaṃṃan rainin. Ṃanit ko im jerbal ko kab kajin eo ad. Men in aorōk ko ilo Alele in. Waan kemen ko aō jān etto im etto rej men in aō jolōt jān ro jiṃṃaad. Iọkwe in jota ñan koṃ kajjojo ro im rej roñjake program in an Alele ilo TV mejatoto. Bar juon alen Alele TV mejatoto ebar ṃōttok ilo jọteen in rainin. Kōn men in jekōṇaan bar juon alen lewōj juon naan in karuwainene tok koṃ kajjojo ñan iturin TV ko nejimi. Jọteen in rainin jenaaj kajjioñ pād ippemi ilo jọteen in rainin iuṃwin awa jet kein. Kōn men in ñan bwilōñṃaan program in adwōj ilo jọteen in, jenaaj lale tok ṃōk juon iaan ikkure ko im eḷap aer kōppālpāl im ear kōṃṃan ilo iiō in ilo raan eo an World Population Day, ak oran armej in laḷ in, eo im ear kōṃṃan jān jọdikdik ñan jọdikdik ilo ājmour. Kōn men in jenaaj jakeḷọk ñan ippāer.